Se volete acquistare i crediti fifa passate su thefoodshop.com, link e codice di sconto in descrizione Bella vecchia, grazie, siamo tornati qui con un nuovo episodio di Rotua Shih Tua E questa è subito la squadra che abbiamo contro, c'ha dei belli bug, perché c'ha un quadrato vedo lì Oh, vabbè, ma che cazzo stai a fatto, lo posso chiedere per favore? Non so manco io Vai Mykon, corri tu questa fascia, asfalta la fascia tra i guardi Guarda che stai tagliato Sto cazzo Tagliato male, però tagliato Poi, un po' meno la realizzazione Sì, in effetti E pigiamo il gol Vai che si comincia a perdere, regà Death Passage Finalmente si comincia a perdere, perché è così Cioè La lì ci sta Imposto a triplarne altri Tu sì E Amsic il tiro fa... Ah, va bene, va bene Ehi, sì, taglie, tiro di mezzo, ora è gol Era fatto apposta, no? Doveva tirare la bomba Perché non ha fatto i tripli? Boom! Questa è la potenza del tiro di prima, ho capito, se è caricata E che si abbassa la palla, regà? Eh, perché non è quadrato Allora, Zuniga È partito Perisic, regà È partito, non lo ferma nessuno, cioè, è lui È ciao, è ciao, è ciao Passo No Perché devo passarla dal lago Perisic? Lo sai che segno? Basta che segni, basta che segni, sì Tutto ribaltato Perisic È per così Noi ci piace andare sotto Per poi rimontare Esatto Per poi farci rimontare di nuovo E per poi riuscire a noi È una serie di vita anche nell'attività sessuale, questo È uguale Per Riccardo Guarda, Riccardi Per Riccardi, lo devi fare Piazzala Piazzala, attirata col Mancino Hashtag Hashtag Attirata col Mancino E mo' Iturba ha tirata col destro Ah, come se fosse niente, l'ha saltato Rigore Rigore, rigore Vai, vai tranquillo, rigore Vai tranquillo, che culo Si, era fuori in gioco, buono Fa un culo Ecco il rosso Ecco il Cristo di rosso Mannaggia, mannaggia Questa è la prima cazzata che ho fatto oggi, dai Ti prego, per il palonetto Zitto, zitto E non gliel'hai andato addosso, sei il coglione, scusa Sta ballo, la parola salta, la passa Lo sapevo Porca madre Ma perché gli sei andato addosso? Ma non gli sono andato addosso Ma sì Non me l'ha presa Ma come non te l'ha presa, l'hai allungata addosso a lui Io dico, perché hai dovuto fare quel ballo? Perché gli sei dovuto andare addosso, almeno non abbiamo il gol, cioè Qui ho appena fatto stare dietro E sa la magna No, vabbè, dai Non può piallo a giovinco Madonna mia La cosa dove becco è quando c'ho più palla davanti alla difesa Stai in difesa, però guarda che culo, Cristo Dio E rigore, grazie Oh, meno quello Meno, bisogna fare già la tira a destra Per questo favore Pam I cardi 4 a 3 Fuori aria No, dai No, ma che rigore, oh No, ma che cazzo sei a diri Vaffanculo Vaffanculo Devi morire male dopo questa Mamma mia Questa non me la devi fare Non me la devi proprio fare questa Dammi sta cazzo di palla Ma vince sta partita Ritammi palla appena ce l'hai Mo' amo giocato E mo' che cazzo Vabbè, però magari non fate pelle un altro Se n'era perché ti regalavamo quel gol Se n'era perché ti regalavamo quella cosa con Rüdiger Non stavi a piangere stavi Non capisco perché Abbiamo La difesa sta a posto adesso Perché c'è sto buco Ma chi è il suo gol? Vai, dai Ma chi è? Ma vaffanculo va Vabbè Diciamo che però da puoi ricordi Abbiamo fatto capire il comando A parte quello Niente Andiamo subito alla prossima Vediamo di riscattaccio Perché sono già due partite in seguito Che perdiamo con quella dell'altro episodio E non va bene sta cosa Allora, dagli un po' Io sto veramente incazzato nero E voglio vincere questa partita Perché basta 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 fai i regali Eccolo, eccolo Adesso c'è Vai Dammela Tu Dammela Tira Con Manolas Bello schema Ammazza Ma si asciugio tanto a lui E' ovvio che qualcosa è andato storto In mezzo Eeeh E' la ma E' dimmi che era quello là Dimmi che era quello là C'ha preso Cacchino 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 Che ti ho detto Cacchino Cacchino Subito Subito Con due azioni si è bruciato un giocatore Vabbè io con una Però vabbè Regà non vedo il tiro Mannaggia la miseria Regà si è buggato il tiro Non ci posso credere Te lo dico io Adesso Oddio mio Oddio mio Che l'ho fatto giusto Ma che è successo A me è mai successo Questa cosa Vabbè Questa perché non lo dovevamo segnare Capito Male male Regà Oddio Mohamed Ti vuoi allungare Ma so Allungare Si però io aiuto in serbo Lo so Ma allungare me la puoi presto Aiuti Non mi ricordavo un attimo Aspetta Chi levi che mi è stato da fastidio Aspetta non mi ricordo come si passa Ok Aspetta come si faceva Ok Non mi ricordavo Ah ok Contrasto quadrato Al centro Al centro Dalla Come possiamo addattila Ma passala Come te la davo Non hai capito Non stavi ancora là Si io la passavo Che cazzi Tanto la perdivi Ma si la passavo Sai che ti riusciva Che era Era un passaggio filtrante Era Penso fosse tipo una nuova finta Non lo so Si visto Era fai finta di inciampare E poi la prendi con l'altro piede Capito Guardalo Tranquillo Ero omulo sempre Devo comunque tagliarla bene La palla Si si Guarda che se vuoi Possiamo chiuderla No vabbè No vabbè No vabbè Lo sapevo E' una favola E' una favola Lo sapevo Ero convinto D'esta cosa Questa in realtà E' cenerentola Ok Se no fermiamo Siamo una merda Siamo una merda E' merda sempre di più Ok Mamma mia E dai Che partita è merda Mamma mia Cioè regà Potevamo chiudola tipo 20 minuti fa Però vabbè A noi ci è piaciuto Perché quel palo E' stato il momento Della sliding door Comunque Abbiamo vinta Questa era importante Perché venivamo da due sconfitte Che non erano per niente State digerite bene Comunque Anche se vi è piaciuto questo video Lasciamo i like E noi ci becchiamo Al prossimo episodio Dove sicuramente Saliremo Alla prossima divisione Si l'abbiamo detto anche In altri episodiosi Però sai Si però è sbagliato Perché in realtà Non stavamo a 12 punti Ma stavamo a 9 Esatto Vabbè Comunque si Sicuramente saliremo E salirò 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 Fino a quando sarò In prima Divisione Ciao